Ada acara. Oh, jadi juragan abang di dalam lagi ada acara. Lagi ada acara, bang. Kalau kata orang Buria sini bilang rumah gedongan, rumah cendana, pagarnya kawat dikira besi. Maksudnya? Gua kagak mau tahu rombongan dari mana mau kemana lewat kampung Buria sini kudu permisi. Bang, sebelumnya maafin ayah kalau kedatangan ayah emang rombongan kagak ngenakin dati abang sama saudara semua ya. Emang? Sebagai orang muslim, saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, anteng-anteng anak keramat Pondelime di Kalijati. Maksudnya? Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Main terima dengan senang hati lu kate. Iya, Bang. Udah bikin berisik, bikin ribut di sini. Gua tanya sekarang siapa yang juragan lu? Bang Arif. Hah? Bang Arif. Tukang urip. Bang Arif. Oh, Bang Arif, yang mana sih orangnya? Kirain yang belakangnya. Cengengesan aja. Eh, Bang Arif, kalau makan gua ketarik lu jangan telan biji-bijinya. Keselak monyong. Gua bilang telan biji-bijinya. Kalau emang Bang Arif udah berniat datang kemari, saya semua kepengen tahu apa yang ngajaknya. Jadi lu apa belum tahu maksud Bang Arif datang kemari? Bagaimana gua mau tahu, gua juga baru datang. Gue tanya lu orang sini apa bukan? Gua kan ngojek depan, gua lagi ngojek dipanggil sama juragan gua. Oh, pantes. Eh bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran itu perempuan yang ada di dalam kagak nantinya ya Bang Arif sama rombongan datang kemari. Lantaran apa lu kata? Perempuan. Perempuan di sini banyak Bang Arif. Mak gua perempuan, nyak gua perempuan. Perempuan yang mana jelasin? Ponopi. Ponopi di sini banyak kang pecel. Ponopi kang gado-gado Ponopi. Ponopi yang mana? Bang tukang bagi ada Ponopi juga. Ponopi binti Saribasan. Oh, Ponopi binti Saribasan. Iya. Anak juragan gue. Iya. Juragan. Mukanya Ponopi udah air panjerin. Lu kata kontrakan, panjerin aja. Tanya apa juragan lu cengengesan aja iya. Jadi lu pengen dapetin Ponopi. Iya bang. Ponopi yang orangnya cantik, dempon pulang pintar ngaji. Itu dia bang tahu. Bang, kalau begitu abang cume-cume ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang rusak tuh pintunya. Maksudnya? Cume-cume Bang Sarip udah niat datang kemari tapi sayang Ponopi udah ada yang punya ini orangnya. Kalau Ponopi udah dia yang punya, juragan gua kawin sama siapa? Kawin sama janda sebelah rumah gua, anaknya 7. Usah. Eh bang, kerucut kuburan Cina, kuburan Islam Bang Arif yang ngajiin. Maksudnya? Biar kata tuh Ponopi udah abang yang punya, juragan gua berkeras tetap mau ngejadiin. Oh, jadi berkeras tetap mau ngejadiin. Iya bang, urusan perempuan anak kedoya pantangan bakal mundur. Urusan perempuan pantang bakal dia mundur, urusan nenek-nenek. Iya, dia maju. Bang, kalau begitu bang, tukang sekutang main layang-layang, putus benangnya lewat cikir. Maksudnya? Daripada abang datang niatnya nggak kesampean, mendingan lu pada angkat kaki dari tempat sini. Oh, jadi lu nyuruh gua sama juragan gua angkat kaki? Angkat kaki. Mohon maaf sebelumnya, angkat kaki sebelah. Gua suruh balik lagi ke rumah lu. Kagak nantinya gua bakal balik. Lu kira gua jauh-jauh dari sana kemari kagak make ongkos? Gua ongkosin 2000 nih kodong-kodong. Eh bang, ibarat kata make baju udah kepalang basah, masak nasinya udah jadi bubur. Maksudnya? Biar kata nih tempat banjir dari setapak gua kagak bakal mundur. Jadi lu kagak bakal mau mundur? Gimana mundur bakal pisan semua? Ya, bujuk musrak. Bang, kalau begitu bang, ikan betutu di pinggir kak. Bang, Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Maksudnya? Ini paling pintu juragan gua nggak ngizinin lu pada masuk sebelum memenuhi persyaratan. Oh, jadi kalau mau dapetin perempuan sini kudu pakai syarat. Jangan kata perempuan sini, kang cuci masak sini aja pakai syarat. Bener, Bang. Kalau gitu sebutin dong syaratnya, Yang Bang. pertama, fotokopi KTP terakhir. Iya. Yang kedua, ijazah terakhir. Yang ketiga, daftar riwayat hidup. Yang keempat, voucher belanjaan. Mau ngelamar perempuan apa mau ngelamar kerjaan? Cabe-cabean. Iya. Bang, kalau emang ikan betutu mati ditusuk udah barang tentu harum baunya. Kalau emang palang pintu yang diminta syaratnya ya jadi pengen tahu apa yang maunya. Eh, bang, tahu apa yang maunya? Belum tahu, Bang. Bang, lain dulu, lain sekarang kedipin mate cari menantu. Maksudnya? Lu pasang kuping biar terang, lu ada gua punya jago. Satu persatu. Buktiin. Nih, lu kenalin, Bang. Jawara beriman. Di mana musola kotak amal dipindahin. Ngomong-ngomong, masa gue begitu kan bagi dua. Bang, Kapapuan tusuk bati ada perahu jalannya. Maksudnya? Di sini udah banyak jago kejar batin aja di sekolahnya. Bang, jagoan gua, Bang, jagoan gua. Semobil ke puncak, mobilnya kebalik, Edo yang selamat. Oh, dia sakti, Bang. Dia kagak ngikut. Ikutan hotek. Kata anak SD. Oh, jadi kalau mau dapetin perempuan sini kudu bisa nari. Silat. Oh gitu. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa ya beli. Bintang sawanawan hitungin dulu satu. Berapa banyak abang punya dagang?